Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен» кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юр-вар сутассинче ҫӗнӗлӗх. Малашне сӗтре мӗнле хутӑшсем пулни тӳрех паллӑ пулӗ. Хӗҫ-пӑшала кам хӑвӑртрах сӳтсе пуҫтарать. Шупашкар районӗнче ҫамрӑк армеецсем тупӑшрӗҫ. Ырӑ тӗслӗх ырӑ ҫимӗҫ кӳрет. Авалхи йӑла-йӗркесене муркашсем лайӑх тимлеҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Ӗҫлӗ Раҫҫей форума хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин лартнӑ наци тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май усламҫӑсен тӳпи еплерех пулма пултарассине сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫлӗ ҫынсен Аслӑ Канашӗн пысӑк пӗлтерӗшне кура Владимир Путин хӑй те хутшӑнчӗ. Ларусене вара правительство ертӳҫин ҫумӗ Ольга Голодец ертсе пычӗ. Вӑл халӑх пурнӑҫӗнче ырӑ улшӑнусем тӑвас тесе пурнӑҫлакан патшалӑх программисемпе паллаштарчӗ. Вӗсене чӑнлӑха кӑларас ӗҫре хысна укҫи-тенки кӑна мар, сумлӑ ҫынсен нухрачӗ те самай пулӑшу пама пултарӗ. Тӗлпулура регионсенчи инвестици илӗртӳлӗхӗ пирки уйрӑм калаҫу пулчӗ. Ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен тӑрӑх ертӳҫисене шӑпах Мускава чӗннӗ те. Тӗслӗх вырӑнне Чӑваш Ене илсе кӑтартрӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри лару-тӑрупа тӗплӗн паллаштарчӗ. Паянхи пурнӑҫа юрӑхлӑ кадрсем хатӗрлесси шкул саккинченех пуҫланать. Чӑваш Республикинче вӗренӳпе бизнес тачӑ ҫыхӑнура. Вӗренӳ ҫуртӗсенче тата производствӑра ятарлӑ центрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен пурлӑхне предприятисен ертӳлӗхӗ кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерет. Кӗҫӗннисен тавракурӑмне ӳстерме вара кванториум евӗрлӗ центрсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫынсен сывлӑхне упрасси, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем, культура, спорт, туризм аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ Чӑваш Енре. Ҫывӑх вӑхӑтра тумалли тата та нумай. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме паян Мускавра Михаил Игнатьевпа Ӗҫлӗ Раҫҫей пӗрлешӳ ертӳҫи Алексей Репик алӑ пуснӑ килӗшӳ те пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Халӑхӑн пурнӑҫ условине лайӑхлатассипе республика кал-кал ӗҫлет. 2019 ҫулта районсемпе хуласене 20 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрма палӑртнӑ. Вӑл виҫе пӗлтӗрхинчен 4% пысӑкрах. Кӑҫал Муркаш районӗ 572 миллион тенкӗ тивӗҫет. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев район халӑхӗпе ирттернӗ канашлура каларӗ. Пӗлтӗр район экономикине аталантарассипе муркашсем аван ӗҫленӗ. Вырӑнти пысӑк тата вӑтам предприятисем туса кӑларакан продукцин калӑпӑшӗ малтанхи ҫулпа танлаштарсан 12% ытларах ӳснӗ. 5 миллиард та 600 миллион тенке яхӑн. Ҫакӑ республикӑри улттӑмӗш вырӑнти кӑтарту. Кунта Ҫеҫпӗл пӗрлешӳ тӳпи пысӑк. Ял хуҫалӑх таварӗсене тирпейлесси те лайӑхланнӑ. Ҫӗрпе ӗҫлекенсем 800 миллион тенке яхӑн тавар сутнӑ. Пӗлтӗр районта 83 миллион тенкӗлӗх 16 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗнӗ. Ҫакӑ 65 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тума май панӑ. Ку ыйтӑва кӑҫал та куҫран вӗҫертесшӗн мар. Муркашсен халӗ 20 пысӑк ӗҫ туса ирттермелле. Суворов ячӗллӗ хуҫалӑхра ферма ҫӗклемелле. Муркашри кайӑк-кӗшӗк фабрикинче чӑхсене пусса тирпейлемелли цех хута ямалла. Бездна пӗрлешӳре 600 сысна ами тытмалли вите хӑпартмалла. Юнкӑ ял тӑрӑхӗнче сӗт-ҫу таварӗн цехне йӗркелемелле. Ҫеҫпӗл пӗрлешӳре танк-контейнерсен ӗҫне пуҫармалла. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗрисем ҫаксем. Курӑмлӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме тӗрлӗ хыснаран 300 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ пирки калакан программӑпа та муркашсем лайӑх ӗҫленӗ. Кӑҫал та тата тумалли нумай. Кӑҫал та пӗтӗмӗшле эпир тӑратнӑ 22 проект, 26 миллион ҫурӑлрах ӗнтӗ, каларӑм те 15 миллион та 600 пин таран республика бюджечӗ, ыттине хамӑр ҫынсем пухса тата хамӑр вырӑнти бюджетран туса ҫакӑн пек нумай ӗҫсем тума пултарӑпӑр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Паллах, ҫитменлӗхсемсӗр те мар. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлесе пыманни пӑшӑрхантарнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Кӑтарту чылай ӳснӗ, 40 процента ҫити парӑм хӑпарнӑ. Ял хуҫалӑхӗнче те тумалли ӗҫсем самай. Кӑштах пӑшӑрхантарать пирӗн ун ҫинчен республика Пуҫлӑхӗ пире асӑрхаттарчӗ ҫак ял хуҫалӑхӗпе эпир хамӑр позицие ҫухатнисем, ҫухатса пынисем. Вӑл пӗрремӗшӗнче выльӑх-чӗрлӗх усрассипе, унпа паянхи кун пысӑк проектсемех ҫук пирӗн, ун пирки питӗ ӗҫлемелле. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пӑхмалла малла ҫак ял хуҫалӑх туса илнӗ продукци переработка ҫине тата мӗнле ӑна переработка вырӑнтах переработка туса сутмалли пирки пӑхмалла ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗ те асӑрхаттарчӗ пире ҫак ял хуҫалӑхӗнче усӑ курман ҫӗрсем юлмалла мар ҫак ҫулталӑк хушшинче. Михаил Игнатьев район ертӳлӗхне ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарассипе тӗллевлӗн ӗҫлесе пымаллине, халӑхӑн пурнӑҫ ҫулне вӑрӑмлатассипе ытларах тӑрӑшмаллине, ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклекен меслетсем шырамаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Суд приставӗсем те иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Анлӑ ларӑва Чӑваш Республикин правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Ачасен прависене хӳтӗлесси пысӑк тимлӗхре. Алимент вӑхӑтра тӳлеменнисене явап тыттараҫҫӗ. Хӑйсен тивӗҫӗ пирки маннӑ ашшӗпе амӑшӗн ӗҫ укҫине арестлеҫҫӗ е уголовлӑ ӗҫ пуҫараҫҫӗ. Суд приставӗсем коллекторсен ӗҫне те сӑнасах тӑраҫҫӗ. Парӑмҫӑсемпе ӗҫлекенсен ҫынсене психологи тӗлӗшӗнчен пусарма, вӑйпа усӑ курма, сывлӑхпа пурлӑхне сиен кӳме ирӗк ҫук. Юлашки вӑхӑтра парӑмҫӑсем коллектор агентствинче ӗҫлекенсен тӗлӗшпе ҫӑхав нумай ҫырнӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ 50 организаци тӗлӗшпе административлӑ протоколсем тума тивнӗ. Халӗ вӗсене суд пӑхса тухать. Иван Моторин регионти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе суд приставӗсем тачӑ ҫыхӑнура пулнине палӑртрӗ. Пӗрле тӑрӑшни пӗлтӗр 6 миллиард тенкӗ парӑма шыраса илме пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Пӗлтӗр республикӑри ҫулсем ҫинче 1250 авари пулнӑ, вӗсенче 162 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 2000 яхӑн ҫын суранланнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗнче паян иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗни ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫывӑх ыйтусен хуравне манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пӗлет. Кӑҫал аварисен шучӗ пӗлтӗрхинчен чакнӑ пулин те вӗсенче икӗ ҫын ытларах пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шупашкарти лару-тӑру уйрӑмах шухӑшлаттарать. Пӗлтӗр инкеке пула 19 ҫын куҫне хупнӑ пулсан, кӑҫал икӗ хут нумайрах. Ҫак ҫула, тӑвӑнтӑхмӗш ҫула пирӗн те асӑрхаттарусӑр ӗҫлес килет. Январь уйӑхӗнче сакӑр ҫын ҫул ҫинче уже аваринче вилнисем пур. Пӗтӗмпе ҫак аварисене пӑхсашӑн пирӗн автобуссемпе ҫӳрекен ҫынсене яланах асӑрхаттарас килет. Мӗншӗн тесен ҫак аварисем питӗ нумай ҫынсене, айӑплӑ ҫынсене хӑйӗнпе пӗрле илсе каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫул ҫинче ларнӑ чухне ҫак автобуссемпе ҫӳренӗ чухне пирӗн пассажирсене яланах упрас килет. Владимир Романов иртнӗ ҫулхи тӗллевсене туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енри ҫулсем ҫинче йӗркене пӑснӑ 1 миллион ытла тӗслӗхе шута илнӗ. Штрафсен виҫи 505 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Халиччен укҫана республикӑн пӗтӗмӗшле бюджетне янӑ пулсан, малашне унпа ҫул-йӗр фончӗ усӑ курма пултарать. Транспорт хатӗрӗсен шучӗ те пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӳсет. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 7000 техника хушӑннӑ. Хурҫӑ ута ытларах уйрӑм ҫынсем туянни паллӑ. Ҫул-йӗрпе ҫыхӑннӑ тытӑм вара ҫак ӳсӗме тивӗҫтереймест. Владимир Геннадьевич ку енӗпе транспорт реформи пулӑшасса шанать. Малтанхи маршрут таксийӗсем вырӑнне пысӑк автобуссем ҫӳреме пуҫлани пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫулсем тусан, пуррисене ҫӗнетсе анлӑлатсан тата ҫӗнӗлӗхсем кӑҫал вӑя кӗрсен чылай ыйтӑва татса пама май пулӗ. Кӑҫал пирӗн ҫӗнӗ законсене пӑхсассӑн ӗнтӗ нумайӑшӗн системӑра улшӑнаҫҫӗ. Регистрационный знаксем те 4 августран эпир уже хамӑр памастпӑр, регистрировать тӑватпӑр, а регистрационный знаксене распечатать тӑваҫҫӗ индивидуальный предприятисем. Пӑхсассӑн июльтен автобуссем, холара ҫӳрекенсем, вӗсен тахографсем пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫак автобус водительсене те уже пирӗн сыхлама та айӑпӗсем тытмалла пулать, кам перерабатывать. Тогда пӑхсассӑн ҫак 19-мӗш ҫулта ӗнтӗ ПТС-сем отменяться тӑваҫҫӗ, транспортный средствинче вӗсем электронный ПТС-сем пулаҫҫӗ, эпир свидетельство регистраци анчах паратпӑр. Сан пӑхсассӑн 1 октябрьте кам аварисене ҫакланаҫҫӗ, механический поврежденисемпе, кунта 400 пине яхӑн хӑй участник дорожного движенисем ҫак аварисене хӑйсем оформлять тӑваҫҫӗ. Руль умне ӳсӗрле ларнипе пулнӑ инкек пӗлтӗрхинчен 8% сахалрах. Наркотик тутанса руль умне ларнӑ ҫынсен шучӗ вара чакмасть. Кӑҫал 43 ҫынна тытса чарнӑ. Ун пеккисене тупса палӑртас енӗпе ятарлӑ ушкӑн ҫине тӑрса ӗҫлет. Республикӑра хальхи вӑхӑтра 600 яхӑн инспектор. Шупашкарта 7 ушкӑн сыхӑ тӑрать. Анчах айӑплисене тупса палӑртма ку ҫителӗксӗр теҫҫӗ ҫул-йӗр хуралҫисем. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене республика ертӳлӗхӗ те куҫран вӗҫертмест. Правительство ҫуртӗнче пӗлтӗр ку енӗпе пӗрре мар лару йӗркеленӗ. Улттӑшне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пынӑ. Ҫул ҫинче йӗрке тума ахаль ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Шупашкарта пурӑнакан Андрей Шамеева тав хучӗ парса чысларӗ. Вӑл кӑрлач уйӑхӗнче федераци ҫулӗ ҫинче пӗр хӗрарӑма ҫапса кайнӑ хыҫҫӑн ӑна юр айне пытарса вырӑнтан пӑрахса тарма тӑнӑ ҫынна тытса чарма пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Сӗтре чӑнах сӗт е унта ӳсентӑран ҫӑвӗ хутшӑнтарнӑ. Ҫакна пӗлес тесе сентре ҫинчи тавара илсе унта мӗн ҫырнине тишкерме тӑрӑшатпӑр. Малашне лавккасенче сӗт юр-варӗ туяннӑ чухне вӗтӗ ҫырӑва вуласа хӑшкӑлма тивмӗ. Ҫакӑ сутлӑхри ҫӗнӗлӗхпе ҫыхӑннӑ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Утӑ уйӑхӗнчен пуҫласа Раҫҫейре юр-вара ҫӗнӗлле йӗркепе сутма пуҫлаҫҫӗ. Сентре ҫинче сӗт е ӳсентӑран хутӑшӗ пулнине палӑртса ҫырнӑ тавар выртмалла. Саккунра ҫакӑн пирки каланӑ. Чӑваш Енре хӑш-пӗр суту-илӳ ҫурчӗсем халех ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Акӑ, Шупашкарти Маттисалка урамӗнчи лавккари сӗт-ҫу сентри патӗнче халӑх лӑк тулли. Кунта суту-илӳ сечӗсен ӗҫтешӗсем пухӑннӑ. Саккунра ҫырнине мӗнле пурнӑҫа кӗртмелле? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатаҫҫӗ вӗсем. Сӗт ҫуне нимӗнпе улӑштарман ҫимӗҫ. Ӳсентӑран ҫӑвӗ хутӑштарман юр-вар хатӗрлекен предприятисем ҫапла ҫырнипе кӑмӑллӑ. Малашне вӗсем чӑн-чӑн ҫимӗҫ юратакансен йышне ӳстерме пултараҫҫӗ. Что это позволит? Ҫак ҫӗнӗлӗх мӗн парать-ха? Тавар туянакансем пӗр шухӑшсӑр сентре ҫинче хӑвӑрт хӑйсене кирлӗ ҫимӗҫе илме пултараҫҫӗ. Пирӗн вара тавар ҫаврӑнӑшӗ палӑрмаллах ӳсмелле. Апат туянакансене ырлӑх, сутуҫӑсен вара ытларах ӗҫлеме тивет. Чӑн-чӑн ҫимӗҫ пӗр ҫӗрте ӳсентӑран ҫӑвӗ хушни е типӗ сӗт хутӑшӗ пурри тепӗр сентре ҫинче выртмалла. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫак йӗркене пӑсакансене явап тыттарма пуҫлӗҫ. Шӑпах ҫулла Раҫҫей Правительствин кӑҫалхи кӑрлачӑн 28-мӗшӗнче хатӗрленӗ хӑш-пӗр таварсене сутассипе улшӑнусем кӗртни ҫинчен калакан йышӑнӑвӗ вӑя кӗрет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Мӗн акатӑн ҫавӑ шӑтать. Ҫакна мала кӑларса хуҫалӑхсенче ҫурхисен вӑрлӑхне хатӗрлеҫҫӗ. Россельхозцентр ӗҫченӗсем республикипе 46 000 тонна ытла пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура тӗрӗсленӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 1 000 тонна ытларах тӗш-тырӑ тишкернӗ. 46 000-рен 32 000 тонни кондицие ларнӑ. Лайӑх вӑрлӑхӑн пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗ ҫак тапхӑрта ик хут сахалтарах пулнӑ. Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Йӗпреҫсем, Каҫалсем, Красноармейскисем, Хӗрлӗ Чутайсем, Муркашсем тата Елчӗксем пур вӑрлӑха та тӗрӗслеттернӗ. Вӑрлӑх пахалӑхне пӑхсан Тӑвайсем вӑл чи лайӑххи. Кунта тӗпченӗ тӗш-тырӑн 91% кондициллӗ. Елчӗксемпе Вӑрнарсен, Патӑрьелсемпе Шӑмӑршӑсен кӑтартӑвӗ те лайӑх. 80%-ран иртнӗ. Хӗвел ҫӳлелле кармашни ҫуркунне ҫывхарнине систерет. Ҫавӑнпа та районсенче вӑрлӑх ыйтӑвӗпе кал-кал тимлеме пуҫларӗҫ. Чӑваш Енре ҫураки валли тӗш-тырӑ хатӗрлессипе 110 ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Вӑрнарта, Патӑрьелте, Ҫӗрпӳре вӗсен хисепӗ 10-ран та каҫать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Муркаш районӗнчи Калайкассинче чӑн-чӑн чӑвашлӑх туйӑмӗ хуҫаланать. Ҫапла пӗтӗмлетӳ тунӑ Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем унта пулса курнӑ хыҫҫӑн. Авалхи йӑла-йӗркесене упраса хӑварса аталантарас, вӗсемпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарас енӗпе вырӑнти халӑх тӗллевлӗ ӗҫлет. Калайкассисем чӑвашлӑха упрассипе яланах ырӑ тӗслӗх кӑтартнӑ. Халӗ те ҫавӑн пекех. Аслисем хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ырӑ йӑла-йӗркене ачаранах ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш кӗнекисемпе хаҫат-журналӗпе шкула кайичченех паллаштараҫҫӗ. Чӑвашлӑха сарас енӗпе вӗрентекенсем те чунтан тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасене пирӗн учительсем яланах чӑвашла калаҫма вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн ачасем те чӑваш чӗлхине юратса калаҫаҫҫӗ. Хӑйсен йӑли-йӗркисене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Ҫак мероприяти тухӑҫлӑ иртрӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир пурте тенӗ пек паллӑ ҫынсемпе паллашрӑмӑр. Вӗсемпе паллашни пире тата вӗсемпе ытларах тачӑ ҫыхӑну тытса тӑма пулӑшӗ пуль тесе шутлатпӑр. Калайкассисем тӗрӗ ӑстисемпе, ҫыравҫӑсемпе, сӑвӑҫсемпе тӗл пулма яланах хапӑл. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене те ырӑ сунса кӗтсе илчӗҫ. Шкул ачисем хӑнасене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ташласа, юрласа, выляса тӗлӗнтерчӗҫ вӗсем. Анкарти хыҫӗнче лапсӑр-лапсӑр хӗр ларать, иртенет те каҫ пулать, кам лекет, ҫав тухать. Тӗрлӗ ӳсӗмрисем пӗр ҫемьери пек туслӑ пурӑннине нимӗн те ҫитмест. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Калайкассисем Муркашра иртекен кашни уява хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Сцена ҫинче ачасем те, аслисем те хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех тытаҫҫӗ. Ачасене те курма интереслӗ хальхи чӑваш тумӗсемпеле. Вара ӗлӗк-авалах ӗнтӗ пирӗн тӑван ватӑ ӗлӗкхи аслашшӗ, асламӑшӗсем вара ҫавӑн пек уявсенче пулнӑ-ха ӗнтӗ, ҫавӑн пек туйӑм ҫуралать. Вӑранать ҫав туйӑм хамӑн чӗрере те питӗ хавас. Эпӗ паян сире курсан чунтан савӑнтӑм. Манӑн чӗре савӑнӑҫпа тапма тытӑнчӗ. Апла пулсан эпир, чӑвашсем, пӗтместпӗр-ха. Пирӗн малашлӑх шӑпах ҫак пулас ҫитӗнес ӑрусенче. Малалла та ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш культурине аталантарма, йӑли-йӗркине тытса пыма республикӑра пурӑнакансене Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Пӗр йыша чӑмӑртанса ӗҫлесен мӗн пур йывӑрлӑха ҫӗнтерме май пуррине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Шкул ачисене яланах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Хальхинче, сӑмахран, ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Вӗсене хореографсем, юрӑҫсем, сӑвӑҫсем, тӗрӗ ӑстисем, пукане театрӗн артисчӗсем ирттерчӗҫ. Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе проекта та ахальтен пуҫарман. Унпа килӗшӳллӗн йӗркелӳҫӗсем чӑваш чӗлхи уйрӑмлӑхӗ ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ, халӑх историйӗпе паллаштараҫҫӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн эпир тӑван республикӑри районсене, тӗрлӗ районсене, ҫавӑн пекех регионсене тухса ҫӳрессине палӑртнӑ Пушкӑрт, Тутар республикисене тата Чӗмпӗр тӑрӑхне те кайса килес шухӑшсем пур. Тӗп тӗллевӗ паянхи эпир пухӑнни вӑл чӑваш наци йӑли-йӗркине упраса хӑварасси, ӑна малалла аталантарасси. Аса илер-ха, Геннадий Волков мӗнле каланӑ: халӑхӑн вӗрентӗвӗ пуянлӑхне, унӑн йӑли-йӗркине малалла аталантарса, упраса пырсассӑн тин ҫеҫ эпир чӑвашлӑха чӗртсе яма пултаратпӑр, ҫӗклентерме пултаратпӑр, тесе каланӑ академик. Ҫак тӗллевсене те пурнӑҫлас тесе эпир тӗп лекцисем йӗркелеҫҫӗ тӗп лекторсемпе. Вӑл пирӗн пулать вӗрентӳ лекцисен циклӗ. Аваллӑха упраса, малашлӑха ӗненсе чӑваш чӗлхине, культурине, искусствине аталантарар. Кунта философи енчен каласа пӗтермен шухӑш пур. Ҫавӑнпа та чӑваш ҫинчен, чӑваш чӗлхи ҫинчен, культура ҫинчен каласассӑн чӗлхене кӑна упраса хӑварни вӑл сахал. Чӗлхе вӑл аттенипе, кӳршӗ-аршӑсемпе калаҫма, вулама вӗрентет. Ҫапах та хӑш-пӗр пур нацисем те, пур нацисем те вӗсем пур юрри, ташши, такмакӗсем. Культура тетпӗр эпир ӑна. Искусство вӑл ӗнтӗ тата унта сӑрласси, алӑ ӗҫсене тӑвасси, ҫавӑнпа та чӗлхене упраса хӑварни кӑна сахал пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир паян акӑ сире пӑхатӑп, сире пӑхатпӑр шкул ачисене, хамӑр ачалӑха аса илетпӗр. Вӑл сирӗн алӑрта малашлӑх республикӑн тата ҫӗршывӑн пуласлӑхӗ. Ҫавӑнпа та анне панӑ чӗлхене упраса хӑварса малалла аталантармалла. Калайкасси ачисем тӑван халӑх историне, культурине кашнин пӗлмелле тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна шкулта вырнаҫнӑ хӑтлӑ та илемлӗ музейри ӗҫсем те аван ҫирӗплетеҫҫӗ. Вирьялта чӑвашлӑх пурӑнать ятпа иртнӗ уяв чӑннипех те анлӑ та пуян пулчӗ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн ытарайми ҫи-пуҫне тӑхӑннӑ ачасемпе аслисен вӑйӑ карти шыв юххи пек юхрӗ те юхрӗ. Кунта чӑн чӑвашлӑх пурӑннине пӗлтерсе пурне те мӑнаҫлантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Зоя Яковлева. Шупашкар районӗнчи Мӑнал шкулӗнче йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫамрӑк армеецсен тупӑшӑвӗ иртрӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалласа ирттернӗ ӑмӑртура чи маттур каччӑсем куҫса ҫӳрекен кубока ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Кун пек ӑмӑртусене Шупашкар районӗнчи Мӑнал шкулӗнче 7 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Тӗллевӗ – ҫамрӑк ӑрӑва патриотла воспитани парас, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр пулма пулӑшасси. Пуҫламӑшӗнче ку ӑмӑртусенче 4-5 команда хутшӑннӑ пулсассӑн, кӑҫал вара пирӗн патра 12 команда таран тӗл пулчӗҫ. Ҫак ӑмӑртусем ачасене пӗтӗҫтереҫҫӗ, команда командӑпа пӗрле ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Ку традиционлӑ ӑмӑртусенче пирӗн 4 тӗрлӗ конкурссем пулаҫҫӗ. Хастарсем тӗрлӗ енлӗ ӑмӑртрӗҫ, кӗске вӑхӑтра автомат сӳтсе пуҫтарчӗҫ, пӑшала патронсемпе тултарчӗҫ, турник ҫинче туртӑнчӗҫ. Чылайӑшӗ хӑй пурнӑҫне ҫар пурнӑҫӗпе ҫыхӑнтарассине пӗлтерчӗ. Салтака каясран хӑрамалла мар тесе каласшӑн. Если пирӗн ҫине пӑхсассӑн, акӑ, эп формӑпа тӑрап, мана уже почти 50 ҫул. Если ҫамрӑк каччӑ ман ҫине пӑхать пулсассӑн, допустим, если вӑл 16 ҫул, 17 ҫул салтак каймалла, эп гордился бы, если ун пуҫӗнче шухӑшӗсем пулсассӑн, хочу быть десантником, хочу защитить свою родину тесе каланӑ. Мӑнал шкулне пухӑннисене айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба ӗҫченӗсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Усӑ куракан хӗҫ-пӑшалпа паллаштарчӗҫ, хӑйсен ӗҫӗ пирки тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Ӑмӑртура вара Чӑрӑшкассинчи ушкӑна ҫитекенни пулмарӗ. Ҫитес ҫулхи тӗл пулу шӑпах вӗсен шкулӗнче иртӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.